SBC prezant progranm parti politik. Progranm in prodwi par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord swivan: Linyon Sanzman, LS, One Seychelles, OS, United Seychelles, US. Premye progranm i par Linyon Sanzman, LS. Ansanm nou trap lanmen, ansanm nou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar Sesel. Ozordi mon le abord sa size kot nou'n antann plizyer fwa, nou annan lenstitisyon for dan nou pei ki pou ede fer nou demokrasi bouze. E sa bann lenstitisyon i devret ganny respekte par tou group dimoun, from top to bottom, bottom to top. Prezan nou gete kwa bann lenstitisyon. Nou annan Ombudsman, nou annan ACCS, ki konmela i top anler lo azanda, akoz in met lanmen lo 50 milyon. Nou annan nou Truth and Reconciliation Commission, ki zot osi, zot pe sey fer demars pour fer sa nasyon rekonsilye e annan linite nasyonal. E finalman, nou annan Komisyon Drwa Imen ki ti ganny assent son akt par Prezidan Faure 2018. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Sa komisyon i endepandan, i sipoze endepandan, e i la pour li promot e protez drwa imen. Si sa lenstitisyon i santi i annan serten keksoz ki pe pase dan nou pei, e i annan en laspe drwa imen ki ganny afekte, alors otomatikman i pou carry out en investigation, e apre son investigation, i pou fer son rekomandasyon avek gouvernman. E alatet gouvernman, i touzour Prezidan ki pou resevwar sa rapor. Mon bann ser ek mon bann frer, apre ki 13 mwan saler in ganny sispann, avek bann lalwa ki egziste dan Employment Act, dan Konstitisyon, alors Komisyon Drwa Imen in santi li ki sa i tonm dan son kare e i bezwen fer sa lenvestigasyon, e alafen in fer en rapor pour soumet ek gouvernman. Kestyon ki nou tou nou devret demann nou lekor, eski sa travay ki sa lenstitisyon endepandan in fer in ganny respekte? Eski sa bann profesyonnel dan sa lenstitisyon ki'n pran zot letan pour zot fer deliberasyon parey, zot in ganny respekte konman endividi? Annou gete nou tou ansanm. Wi, Human Rights Commission in dir fodre back pay, ensidswit. Be si i konnen kote nou pou kapab ganny sa larzan, i ava dir nou, nou ava donn en back pay. Mon bann frer ek mon bann ser, nou'n war larepons. Mon krwar nou tou nou'n trouve pour dir sa larepons ki nou'n gannyen, i en larepons ki pa pou anmenn nou okenn par. I en larepons ki montre nou pour dir parfwa bokou koze i ganny koze, me ler in ariv pour met an aplikasyon keksoz ki nou'n koze, nou pa kapab fer li. E ou pe demande kote Sesel pe ale, ki direksyon nou pe pran, ki nou destinasyon, eski nou pou arive kot nou anvi arive? Ozordi zour, Seselwa pe perdi anba en nyaz nwanr. Ler Seselwa i pe proklanm zot drwa, nou ganny dir nou napa drwa. Si nou pe ganny dir sa ozordi, e demen nou sey rod nou drwa, ki pou arive avek nou? Mon bann frer, mon bann ser, mon a met sa la pour ozordi, Nou a zwenn la prosenn fwa. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar Sesel, nou bann travayer Seselwa, bann parey mwan, ki ozordi nou napa okenn drwa. Nou napa drwa proteste. Andefe, etranze ozordi Sesel annan drwa proteste. E Seselwa, nou, nou napa drwa proteste, nou perdi tou drwa. Si nou proteste, zot a fine nou 5000, 10 000, oubyen zot a anvoy larme direk nou parey kot PUC, menm si sa i ilegal. Si zot, fodre zot fer li legal, amann Konstitisyon, zot pou amande, pour zot anvoy larme direk nou, akoz Seselwa ozordi napa okenn drwa. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mon bann frer ek ser, nou dan en diktatir total. Partou kot ou gete ozordi Sesel, se ladiktatir. Lider lopozisyon napa drwa demann kestyon SBC dan Lasanble. En gouvernman transparan pa kapab ozordi montre Seselwa en kontra ki'n sinyen avek Travizory. Ozordi Seselwa i bezwen demann permisyon pour li rantre dan son pei. Ozordi dan Sesel napa US, napa LDS, nou tou nou dan menm problenm, tou Seselwa pe konplent, pe kriy lasasen. Mon bann frer ek ser, ozordi Sesel, ou a dire lademokrasi mor. Mon pa konnen si lademokrasi in ganny COVID li osi, me selman i kler ki lademokrasi in mor, kot ou gete partou, dan tou lenstitisyon, zis ladiktatir. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Parol kout an plis ozordi Sesel. Tir li. Press conference in ganny ban akoz tir li. Sanson pli popiler Sesel ozordi se pack and go, anmas ou bin liner, ale. Mon bann frer ek ser, mon pa bezwen dir plis ki sa, mon krwar larealite, mon pa pe egzazere, zot tou zot war larealite. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Ozordi, sel lenstitisyon ki endepandan dan nou pei, se Human Rights Commission. Zot in fer rapor, kot zot in elabor lo 13enm mwan saler, lo Travizory, e la, sa Prezidan Larepiblik ti ganny demande sa kestyon dan press conference, olye siport sa travay, akoz sa travay se sa direksyon ki Sesel ti pe ale, i ti kestyonn lentegrite, lenparsyalite Ziz Bernardin Renaud. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. De lot kote, mon demande ki pe arive avek Komisyon Anti-Koripsyon. Gouvernman i al dan five star, dan lotel five star, i fer retreat, e Lasanble Nasyonal, lider lopozisyon, i lager avek zot pour anmenn Bill, plizyer Seselwa in demande pour war Bill, ziska prezan, personn pa ankor war Bill. Gouvernman i sanz lalwa pour tir declaration of asset, pour li tir bann pros ladan. Tou bann lenstitisyon dan Sesel fer bann komanter lo la, enkli ARID e lezot bann lenstitisyon, e Anti-Koripsyon pa fer okenn deklarasyon lo la. Prezidan i ganny demande en kestyon dan press conference, kote i ti pran vaksen, konbyen ti koute, i refize pour reponn, e Anti-Koripsyon, silans, trankil, pa fer okenn komanter lo la. E la, nou war Travizory, lider lopozisyon pe lager Lasanble Nasyonal pour zot ganny kopi sa kontra, Seselwa osi anvi war kopi sa kontra. Ziska prezan, gouvernman i refize donn kopi sa kontra, e Anti-Koripsyon i reste trankil lo la, zot pa dir nanryen. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Anti-Koripsyon, i konn tre byen ki avek Prezidan, i annan en rapor lavant Plantation Club, en lanket ki ti'n ganny fer lo koripsyon dan lavant Plantation Club, i annan en an. Prezidan pankor met sa rapor dan domenn piblik. Bokou dimoun i anvi war sa rapor ki annan ladan. E Anti-Koripsyon i konn sa tre byen. Zot reste trankil, zot pa dir nanryen. Anti-Koripsyon, zot dir nou, zot premye travay, se prevansyon kont koripsyon. Mon ti a kontan demann Komisyon Anti-Koripsyon, ki kalite prevansyon kont koripsyon ki zot pe fer. Tou sa bann malpractice ki mon'n nonmen la, i bann keksoz ki anmenn koripsyon dan pei. Ek anti-koripsyon i reste trankil, zot pa dir nanryen. Mon bann frer ek ser, mon pran sa legzanp pour montre zot dan ki direksyon ozordi nou pei pe ale. Tou lamazorite bann lenstitisyon ozordi dan nou pei, enkli zidisyer, etsetera, Lasanble Nasyonal, pli move, nou pe war tou lazournen, OK, tou le semenn, zot pe fer plezir Legzekitif, zot pe travay pour fer plezir gouvernman, e zot pa pe travay pour anmenn sa pei devan, pour fer nou demokrasi, pour fer nou bann sistenm pli endepandan, pli transparan. Mersi, mon bann frer ek ser Seselwa pour ekout mwan. Pase bonn sware. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS, aprezan i progranm par One Seychelles, OS. La, anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar, frer, ser Seselwa. Dabor, tanto mon ti a kontan pran sa lokazyon pour felisit lekip avek Msye Guylaine Bresson e tou lezot bann partisipan ki'n partisip dan Expo, ki napa anmenn en trofe lor pour Sesel. Signifikans sa achievement, i montre ki kan nou Seselwa, pe enport nou larelizyon, pe enport nou oryantasyon seksyel, pe enport nou perswazyon politik, kan nou zwenn ansanm konman One Seychelles, konman en sel Sesel, nou kapab fer bokou. Parey Angle i dir, the sky is the limit. Mon ti a kontan osi acknowledge Miss Lanvironnman, Miss Liniversite Sesel, e menm sa sofer Tata SPTC ki ti ganny rekonnet pour son byenfe. I annan bokou lezot ki fer osi byen, me sa rekonesans i donn bokou nou ki dan lendistri tourizm, i donn nou lespwar, i donn nou lankourazman, e se sa ki nou le vwar fleri dan nou pei. Mon felisit tou bann azan, tou minister ki'n nabou anmenn sa bann feel good factor pour nou popilasyon. En pe lo pa tro bon kote. Mon pa pou dir move kote, akoz mon krwar nou annan letan pour nou amelyor sa bann sitiasyon. Nou'n eksperyans de trwa presedans ki fer nou enkyet pour lavenir nou demokrasi, nou zenn demokrasi. Enn, se sa lenterferans ki nou war pe arive ant egzekitif avek lezislatif. Ti napa en letan pli flagran kot nou'n war sa, kot nou ti war Prezidan Larepiblik dir avek son konvansyon ki Mardi pou annan kriz dan Lasanble. Sa ki pou walk out, pou walk out. E devan Speaker ki li menm li i prezidan sa parti. E ki nou'n war, Mardi, Speaker in delivre. Speaker in delivre san fot pour sa kriz ki Prezidan Larepiblik in predir, i ganny realize. Pour okenn etranze ki pe get sa, i konpran ki pe pase, ki ti pe dir, ki sorti dan en pei demokratik, ki'n obzerv sa, pou dir sa en fars. Sa en fars ki pa merit arive. Lo kote zidisyer, enn bann presedans pli flagran ki nou'n war, eksperyanse pandan tou sa letan kot zidisyer pe fer en bon travay, se ler nou vwar en desizyon Lakourdapel, en desizyon ki pe siport en zizman ki'n ganny fer Langleter. E Lakourdapel isi in uphold sa menm zizman. E ki nou war? Pour premye fwa dan listwar zidisyer, nou war en lapel dan Lakourdapel. Sa en presedans danzere. Ek dorenavan, tou dimoun ki'n al Lakour Siprenm, ki'n ganny kondannen, ki'n fer lapel, sa ti dernyen lakour. E sa ki zot deside, ti sa menm. Ozordi, pa neseserman le ka. Nou'n kree en move presedans. Alor, nou dan One Seychelles, nou pe obzerv sa tre pros e nou idantifye sa konman en menas pour nou demokrasi. Nou pa pe fer keksoz korekteman. Avek sa trwa, de size, mon ti a kontan ki zot ekout mon koleg, ki osi i pou highlight enn de eleman ki konman en zenn pti biznesmenn, son biznes i zenn, en zenn antreprener ki pe konmanse, pe esey debrouye, ki war pour dir i trakase avek serten devlopman. Mon a les zot ekout Msye Ralph Ernesta. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar, mon bann frer, ser Seselwa. En gran plezir pour mwan pour vin ankor lo platform One Seychelles pour adres enn de issue ki vreman pa satisfe. Tou dernyen la press conference ki Prezidan Ramkalawan ti fer State House, i ti adrese pour donn GICC kontra konstriksyon dan pirman lo civil work. Mon demann Prezidan retract sa bout ki'n dir. Akoz dapre Procurement Act, clause 63, direct bidding, i savedir li pou donn en konpannyen, what any entrepreneurs, ler dan en ka emergency, la ou kapab servi direct bidding. Swa ti dan lot kondisyon, si en bato i bezwen en pyes, ouswa en avyon, la ou allow pour direct bidding. I vreman, i dezapwentman ki'n adres sa sitiasyon. Premyerman osi, lo Procurement Act, i kapab kontrole, dapre ki'n dir, ler en dimoun i met en tender, i annan swa pour donn sa enn pli o, swa ki sa enn pli ba. Savedir, sa bann clause procurement i kapab kontrole pour anpes okenn antreprener abize lo larzan Leta. Dezyenm ankor, mon pe dir, i pran en ta fristrasyon ek bann kontrakter dan sa letan dir ki pe sey rod en ta travay, ki vreman pa reprezante, ki pou donn GICC travay. Apre, en lot ki mon ti le adres ankor, en lot pwen, nou konsernan, mon demann Prezidan pour retract sa lot ki dir koumsa i pe ouver STC pour ouver farmasi. Akoz nou lepep Seselwa nou annan swa. Lopital i donn latizann free. Zis apre konsiltasyon dokter ou pey 25 roupi. Mon war bann farmasi, les sa bann farmasi debrouye. Mon krwar i napa okenn problenm pour les sa bann farmasi debrouye, akoz sa i pa pou ede pour mazinen fer pri lavi desann. Apre mon demande osi ogmant saler sa bann vyeyar, ki vreman pri lavi i en gro problenm pour zot dan sa pei. Sa en bann pwen ki mon ganny adrese, ki mon demann gouvernman kapab pran aksyon epi imedyat lo la. Mon kit zot ek sa pti bout, mersi bokou e bonswar. Ser, frer, sa bann obzervasyon ki mon koleg met devan, i pertinan. I pertinan akoz pour en pei demokratik ki sipoze pe promouvwar marse lib, En marse lib kot konpetisyon i renye, ki nou annan efikasite, ki nou annan the best results dan sa bann progranm results-based management ki nou tande. Se konpetisyon dan bann sekter ki fer sa arive. STC, par egzanp, ti ganny met an plas pour adres en derogasyon, si ou le, dan marse lib lo komers. Pri kontrol ti vini akoz sanmenm. E sa ti bann lentervansyon gouvernman pour fer sir ki danre ki nou konsonmen i abordab. Me nou ti war ki lopozisyon lepase, ki ozordi dan gouvernman, ti lager for pour tir pri kontrol. Ti lager for ki STC, former SMB, pa ogmant zot loperasyon tro gran. Annefe, zot ti le tir li net. Me ozordi, dan en lemonn kot pri pe flanbe, gouvernman, e nou kontan war ki gouvernman in war litilite, valer STC konman en zouti ki li i kapab fer sir ki komodite de baz i kapab ariv lo lasyet son sitwayen pli vilnerab. Eski sa gouvernman pou kree ankor monopoli? Eski sa gouvernman pou ankouraz ankor monopoli, par egzanp, GICC ki Prezidan in dir sa i konpanni gouvernman? Me ki arive ek bann lezot konpanni ki depi lontan in travay pour devlop sa pei, ki obei lalwa procurement, ki fer zot bann tender, zot reponn to tender, zot ganny evalye. La nou annan en problenm. Nou annan en problenm ki nou bezwen rezoud. One Seychelles i kontan war ki gouvernman in finalman met en latansyon lo pri lavi. Ozordi, nou'n arive witness lo televizyon kot Leader of Government Business i propoze avek Msye Speaker e Msye Speaker i aprouve pour li anmenn en mosyon pour sansir enn son koleg lopozisyon dan nou Lasanble Nasyonal. Frer e ser, se bann presedans danzere ki nou'n war, ki nou'n eksperyanse. E pour nou al devan konman en sel Sesel ansanm, fodre ki sa bann kalite mannyer fer i ganny regete, i ganny aziste. Mon a swet zot tou de bon e pour ozordi, bonswar. Sa ti progranm par One Seychelles, OS, aprezan i progranm par United Seychelles, US. Fodre leker, mon napa lafreyer pour prepare pour nou lavenir. 18 mwan anba gouvernman LDS, leta Sesel i trakasan. Gouvernman pe vin deplizanpli sourd lo lopinyon, leokri, santiman e soufrans sa pep. E enn bann size ki bokou Seselwa pe fer leokri lo la partou atraver medya sosyal, e sa se size Travizory. Sanble ki en minis gouvernman pou vin dan Lasanble e pe sey kasyet pou donn larepons e dir dan sa. Tou ti konmans avek en private notice question par Leader Lopozisyon, Onorab Sebastien Pillay, ki ti osi pe ensiste ki Lasanble ganny akse avek kontra ant gouvernman Sesel e Travizory. Eski gouvernman i kapab dir avek Lasanble lekel sa avoka oubyen law chamber ki pe travay pour Travizory. Akoz ki sa lagreman ki gouvernman i annan avek Travizory pa ankor ganny fer piblik? Ler zot ti vin o pouvwar, zot ti dir koumsa pour dir tou keksoz nou pou met dan laklerte, nou pa pou kasyet nanryen. Be kan mannyer ki la, sa kontra Travizory in vin konmsi ou a krwar en keksoz ki zot pa le dimoun konnen. Akoz ki Seselwa pa devret konnen ki i annan dan sa kontra? Ki zot pe kasyet? Si napa nanryen pour zot kasyet, met li alawari lanmod granmoun, tou dimoun i a war ki i annan ladan. Konstitisyon Sesel, anba lartik 25(2), i dir ki sitwayen Seselwa i annan drwa rantre dan son pei. Me avek sa zafer Travizory, en Seselwa pe bezwen demann lotorizasyon pour li kapab rantre dan son prop pei. E i kapab pran ziska 9 erdtan avan sa dimoun i ganny sa lotorizasyon pour li rantre Sesel. Tou Seselwa i annan drwa antre dan son pei. E napa personn ki kapab anpes en Seselwa antre dan son pei. Me ozordi, atraver Travizory, en Seselwa pour li antre dan son pei, si i pe sorti aletranze, i bezwen ganny lotorizasyon. E sa i kont lartik 25(2) nou Konstitisyon. Ou pa kapab annan en sistenm oubyen en prosedir ki al kont en lartik Konstitisyon. Malgre ki i annan serten largiman ki pe ganny avanse an relasyon avek bann prosedir, ou kapab met ou prosedir an plas. Me ou pa kapab dir ki en Seselwa ki anvi antre dan son pei i bezwen ganny lotorizasyon pour li antre se li. Si nou pou get Travizory, letan ti ganny konmanse, sa ti pandan letan pandemi COVID-19, kot i ti lo son nivo tre o e alarman. E ti enportan pour konnen lekel ki pe antre e ki zot stati an term COVID-19. E dan bann devlopman resan, kot lasante piblik in dir pour dir ki i pa vreman neseser, or i pa neseser pour montre en tes COVID negatif avan ou antre Sesel, espesyalman si ou vaksinen. E an pran kont sa, pour mwan, mon pa war i fer sans ki nou pou bezwen kontinyen ek sa Travizory an term demann permisyon pour antre Sesel. E sa mon pe koz spesyalman pour Seselwa, e pour mwan, ou pa sipoze pe demann permisyon pour retourn dan ou pei. Si zot pe dir nou ki nou bezwen ranpli en form, so sa i pa en problenm. Nou kapab ranpli sa form, submit li online, siny en dokiman online, me pa dir nou ki nou bezwen permisyon apre ki nou ranpli en form pour nou antre. An dot mo, ou pe dir pour dir mon bezwen ranpli en form e esper ou donn mwan en permisyon, oubyen esper en lotorite donn mwan en permisyon pour mon retourn dan mon pei. E sa ki konstren i fer. Letan ou pou ariv lo airport, ou pou anbark pour pran en avyon pour antre Sesel, sa airline otomatikman pou dir ou be non. Lot Sesel i demande pour dir ki ou annan en permisyon pour antre. Me si mwan mon napa sa laprev en permisyon, mon pou ganny refize pour mon antre lo sa avyon. E sa i an vyolasyon avek drwa imen. Enn bann konsern primordyal se sa bann lenformasyon ki Travizory pe ranmase lo bann pasaze ki pe rantre Sesel. Kestyon ki enportan konnen se lekel ki annan kontrol direk lo nou bann lenformasyon personnel ki nou donn Travizory. Dan nenport ki pei, sa bann lenformasyon, sa ki nou apel sa Advance Passenger Information, normalman i ganny anmase par lotorite imigrasyon sa pei. E ozordi nou war ki sa bann lenformasyon i bann lenformasyon ki pe ganny anmase par en third party, Travizory. E ki lasirans ki nou, gouvernman, nou annan ki sa bann lenformasyon demen pa pou ganny ariv dan lanmen lezot dimoun, par egzanp bann hackers ou lezot pei, ouswa en third party. E sa mon krwar i enn bann konsern primordyal ki nou bezwen adrese. E dezyenm konsern, se lefe ki Seselwa i pa bezwen lotorizasyon pour antre dan son pei. Seselwa i kapab antre dan son pei nenport ki ler ki li i anvi. Now, si i annan en problenm avek en Seselwa ki pe antre dan pei, en problenm avek son paspor, en problenm sekirite, then se sa departman imigrasyon, sa lotorite imigrasyon pei, ki ava deal ek li upon arrival, upon entry, swa avek lapolis, swa avek bann lezot lotorite, me Seselwa i pa devret bezwen en lotorizasyon pour li antre Sesel. Parey tou size kontrovers ki dimoun i demann kestyon, e osi lontan ki larepons pa kler, plis dout i ganny kree dan lespri dimoun. E se sa ki pe arive avek sa size Travizory ozordi. Ozordi plis ki zanmen, i annan plis kestyon ki larepons lo sa size. Premyerman, mon le refer sorti ki i annan mazorite sa bann travayer etranze ki pe travay avek Travizory, zot napa GOP. I annan zis enn, Ameriken. Mon pa bezwen nonm son non, mon konnen lekel. Li i annan en GOP, e son GOP fini lannen prosenn. Ki mannyer etranze i antre isi pour vin travay, pour fer larzan, zot napa GOP? Me lezot dimoun, bann Endyen, just name them, zot bezwen fer aplikasyon depi ki zot ankor se zot laba deor. Zot konpannyen isi ki fer demann par Manpower, Manpower i kree pos, Manpower i anvoy kot Immigration, Immigration i prepar GOP. E ki mannyer sa bann i exclude? E mwan personnelman, mon'n pran mon responsabilite konman en sitwayen sa pei, mon'n ekri Minis Imigrasyon, Msye Fonseka, e mon'n ganny en larepons. Dan son larepons, mon'n ganny dir ki i vre, en dimoun pa devret dan pei an atann son GOP. I bezwen an deor pei. E sa mon annan son email, mon kapab montre tou Seselwa. E pour kontinyen dan son email, in dir ek mwan, i annan en lot sans, sa bann dimoun pe migrating for a legal permit. E mon war sa i konfize. Nou a donn migration for a legal permit en bann dimoun parey dimoun ki sorti Ukraine, si ou le. Zot annan lager se zot. Zot pa kapab retournen. Zot dan difikilte. Alors, sa nou konpran. Nou kapab donn zot en permi as long ki nou kapab. Me non pa en group dimoun ki sorti Laswis pour vin isi dan mon pei, i pe travay, i napa en GOP. Akoz sa bann pe ganny VIP treatment? Sa Travizory la, i en problenm konplike ki nou pe demann larepons lotorite. Come forward, anmenn sa kontra, kontra nou le war. Vwayaz i gou ale, but it's stressful as well. OK? Prezan ou pran plis stres, ou met lo en pep. We are no longer free. Konklizyon se ki 18 mwan anba gouvernman LDS, Seselwa in vin sitwayen dezyenm klas dan son prop pei. Bokou Seselwa avek divers lopinyon politik i panse ki i annan keksoz avek sa Travizory ki pa totalman korek. Mon le dabor remersye nou tou ki met presyon lo gouvernman pour fer sir ki Seselwa i aret peye pour antre dan zot pei. Nou le osi reasir tou bann travayer Travizory, nou lentansyon se non pa pour ferm Travizory, me pour fer li vin pli transparan. Se pour sa rezon ki nou pe kontinyelman demande ki nou ganny akse avek kontra. Lasanble Nasyonal, parey zot in vwar, in deza fer sa demann, me malerezman minis in rod tou sort kalite leskiz pour pa donnen. E mwan, konman sitwayen prive, Patrick Herminie, mon'n servi mon privilez anba Access to Information Act, lartik 5, pour demande ki mon ganny en kopi sa kontra. La mon ava dir zot, preski 21 zour pli tar, mon pa ankor ganny akse ek sa kontra. Kestyon alors ki tou dimoun i demande, ki annan dan sa kontra ki zot pa le Seselwa i konnen? E nou ava dir avek zot ki konteni sa kontra, pour montre nou ki kalite gouvernman ki nou annan ozordi o pouvwar. Sa kontra pou montre ki mannyer sa zafer Travizory i al kont lespri nou Konstitisyon, kont nou bann drwa e ki en gro lenzistis kont bokou sitwayen Seselwa ki'n bezwen peye pour reantre dan zot pei. Le moman ki nou vin o pouvwar 2025, enn bann lenzistis ki nou pou korize, se zisteman nou pou rann tou Seselwa ki'n pey sa bann ero pour antre dan zot pei, nou pou rann zot zot larzan. E petet zot ava demande kot nou pou gannyen, avek Travizory li menm, ki pe fer plizyer milyon e de milyon roupi profi, osi byen ki enn de bann dimoun, pa travayer Travizory, me dimoun ki fer serten travay pour Travizory, zot osi tou, zot in benefisye, i annan zot avek ziska 5000 ero par mwan. Nou, nou santi nou tre mekontan avek sa sitiasyon. Sirtou avek lefe ki ozordi ki Seselwa ki reste aletranze, i bezwen ganny en let sorti kot son manm fanmir pour li kapab antre dan pei. Si i napa sa let, i pa kapab retourn Sesel. Kan nou tou nou konnen nou kiltir, se nou fanmir ki aletranze, i vini debarke, i dir mon pe al reste kot entel ouswa entel, e i antre san okenn problenm. Sa ankor nou pou korize akoz i pa byen. Sa ti bann progranm parti politik e in pas dan sa lord swivan: Linyon Sanzman, LS, One Seychelles, OS, United Seychelles, US.